Seo sinn a-rithist, a chàirdean gràdhach, a' tighinn còmhla airson moladh a thoirt don Dia uile-chumhachdach. Tha e na urram a bhith còmhla ribh an-diugh, còmhla ribh ann am fuaim 's ann am briathran, ged nach eil mi còmhla ribh gu corporra. Tha mi an dòchas gum bi àm beannaichte againn a' beachdachadh air fìrinn ar Tighearna Dia. Tòisichidh sinn adhradh follaiseach an Tighearna le bhith a' leughadh ann an aon de na Sailm, no a' seinn à aon de na Sailm. An turas seo, roghnaich mi gu leughainn agus gu seinneamaid à aon de na Sailm, an 13mh Salm thairis air an 20. An 13mh Salm thairis air an 20. A chionn 's gu bheil i cho freagarrach innte fhèin air a' chuspair air am bi mi a' bruidhinn ribh an-diugh. Mar sin, an toiseach, leughaidh sinn no seinnidh sinn trì rannan bho thoiseach na Sailm. An 13mh Salm thairis air an 20. O sibhse a tha nur fìreanan, biodh aiteas oirbh an Dia, oir 's cubhaidh do na daoine còir bhith tabhairt cliù don Triath. Air clàrsaich thugaibh moladh dha, is air an t-altair ghrinn, air inneal ciùil nan teudan deich, seinnibh do Dhia gu binn. Is canaibh dhàsan òran nuadh, àrd-sheinnibh fonn gun stad, oir 's ceart a reachd, am fìrinn fòs, tha oibrean dèante air fad. Nach eil sin sònraichte, mar bhrosnachadh dhuinne a bhith seinn do Dhia? Is canaibh dhàsan òran nuadh, àrd-sheinnibh fonn gun stad. Deagh earrail. O sibhse a tha nur fìreanan, biodh aiteas oirbh an Dia, oir 's cubhaidh do na daoine còir bhith tabhairt cliù don Triath. Air clàrsaich thugaibh moladh dha, is air an t-altair ghrinn, air inneal ciùil nan teudan deich, seinnibh do Dhia gu binn. Is canaibh dhàsan òran nuadh, àrd-sheinnibh fonn gun stad, oir 's ceart a reachd, am fìrinn fòs, tha h-òbran teann air fad. Bu mhath leam a-nise gum beachdaicheamaid air ùrnaigh, ach ùrnaigh ann an riochd eile seach an riochd àbhaisteach. O chionn trì bliadhna rinn mi fhìn laoidh, agus mar a thachair, thàinig i thugam a-rithist an latha roimhe. Nuair a leugh mi i, chuir e iongnadh orm cho freagarrach 's a bha an laoidh seo agus a tha i fhathast air an t-suidheachadh anns a bheil sinn. Tha an ùrnaigh air a cruthachadh mar laoidh. Tha an laoidh na h-ùrnaigh. Mar sin, tha mi a' dol a leughadh na laoidhe seo dhuibh agus a' dol a leughadh na h-ùrnaigh. Faodaidh sibh, ma thogras sibh, an laoidh seo a sheinn air an fhonn Hyfrydol. Hyfrydol, am fonn Cuimreach a bhios againn air iomadh laoidh sa Bheurla. Seo a-nise an laoidh agus an ùrnaigh. Mar a thuirt mi, tha an ùrnaigh na laoidh agus tha an laoidh na h-ùrnaigh. Tha do làmh-sa, Dhè, a' stiùireadh ann an cùrsan dorch' ar là, ged nach biodh ach bristeadh-dùil ann, ged nach fhaic ar sùil do ghràdh. Tha thu fhathast os ar cionn-ne, togte suas air cathair àrd, far a bheil do Mhac ag ùrnaigh às ar leth sa h-uile càs. Ged a thigeadh oirnn na stoirmean, ged a bhiodh ar n-anam cràite, ann am meadhan-oidhche dhorcha, tha a sholas-san a' deàrrsadh. Tog ar sealladh, Dhè, bhon bhosaich fad os cionn nan tonnan gràd, chun na cathrach a tha socrach, ag èisteachd osna Slànaighear gràidh. Ann an saoghal na mì-chinnt seo, 's tric a chluinnear sgiamh a' chràidh, tighinn bho eilthirich nam piantan, teicheadh bho gach strì is blàr. Ann am meadhan ùpraid shìrean, bagair sgrios gach nì a tha, tog ar sealladh chun an Rìgh sin, a tha gu h-ìseal is gu h-àrd. Is na teicheamaid don fhasgadh, air ar lagachadh le cràdh, a' cur sgàile air do mhaise, gus ar n-anam fhìn bhith slàn. Leudaich lèirsinn agus fradharc do luchd-aidmheil anns gach àite, gus an innis sinn gu farsaing gu bheil ar Dia air cathair àrd. Tha do làmh-sa, Dhè, a' stiùireadh ann an cùrsan dorch' ar là, is cha d' atharraich do rùintean dh'aindeoin ùpraidean is bhlàr. Tha thu fhathast os ar cionn-ne, tha do chumhachd mar a bha, agus tha do Mhac ag ùrnaigh às ar leth sa h-uile càs. Tha do làmh-sa, Dhè, a' stiùireadh ann an cùrsan dorch' ar là, ged nach biodh ach briseadh-dùil ann, ged nach fhaic ar sùil do ghràdh. Tha ro strìoch do chloinn air sgrìobh a' chràidh. Tighinn bho eilthireach nam piantan, teicheadh bho gach strì is blàr. Ann am meadhan ùpraid shìthean, bagairt sgrios gach nì a tha. Tog ar sealladh chun an Rìgh sin, tha gu h-ìosal is gu h-àrd. Is na teicheamaid don fhàsgadh, air ar lagachadh le cràdh, a' cur sgàil air do mhaise, gus ar n-anam fhìn bhith slàn. Lèirich lèirsinn agus fradharc do luchd-aidmheil anns gach àit', gus an innis sinn gu farsaing gu bheil ar Dia air cathair àrd. Tha do làmh-sa, a Dhè, a' stiùireadh ann an cùrsan dorcha ar là, is cha d-atharraich do rùintean dh'aindeoin ùpraid, tinneas, bhlàr. Tha thu fhathast os ar cionn-ne, tha do chumhachd mar a bha, agus tha do Mhac ag ùrnaigh às ar leth sa h-uile càs. Amen. Agus gum beannaicheadh Dia dar cridheachan an laoidh sin a tha air a cruthachadh mar ùrnaigh. Cha robh sinn beò riamh aig àm far a bheil e cho feumail oirnn a bhith a' cuimhneachadh gu bheil làmh Dhè a' stiùireadh ann an cùrsan dorcha ar là. Nach uabhasach an spreadhadh a bha siud ann am Beirut. Cò smaointicheadh gun tachradh a leithid ann am baile sam bith ri taobh a' chuain, far an robh stuthan cunnartach air an stòradh. Agus tha ar smuaintean aig an àm seo gu sònraichte air muinntir Bheirut agus gach cràdh a tha nam measg. Agus mar a thuirt mi anns an laoidh, tha sinn a' cuimhneachadh cuideachd air na fògarraich, na daoine gun dachaigh, agus ann an Lebanon, tha mu dhà mhillean dhiubh. Tha e duilich a chreidsinn gu bheil uiread dhiubh ann, agus gu bheil èiginn nam measg-san cuideachd, èiginn leis a' Chovid, èiginn leis an acras, agus dìreach gu bheil iad air an cur às an dùthchannan fhèin. Ann an suidheachadh mar sin, chan urrainn dhuinn ach a bhith ag iarraidh gun dèan Dia tròcair oirnn. Tha e furasta a bhith fo dhìoball misnich. Ach mar a bha mi a' feuchainn ri ràdh anns an ùrnaigh sin, bu chòir dhuinn ar sùilean a thogail far a bheil Dia a' riaghladh air cathair àrd. Mar a tha an t-salm a' cur nar cuimhne, oir is ceart-reachd am fìrinn fòs tha obraichean dèante. air fad. Sin an Dia a th' againn. An-diugh, tha mi airson gun leugh sinn còmhla anns an t-Seann Tiomnadh. Gun leugh sinn earrann an toiseach à Leabhar nan Àireamh. Earrann à Leabhar nan Àireamh. Agus leughaidh sinn e na phàirtean. An 13mh caibideil de Leabhar nan Àireamh, agus leughaidh sinn bhon chiad rann an toiseach, dà rann, on 17mh rann sin chun an 19mh rann, agus an uair sin bhon 36mh rann chun an 33mh rann. Tha Maois a' cur a-mach dhaoine a rannsachadh an fhearainn a tha Dia a' gealltainn dhaibh. Agus labhair an Tighearna ri Maois ag ràdh, Cuir daoine uat a chum is gun rannsaich iad tìr Chanàain, a bheir mise do chloinn Israeil. Às gach uile threubh de n' athraichean cuiridh sibh duine, gach aon dhiubh na cheannard nam measg. Agus chuir Maois iad a ghabhail beachd air talamh Chanàain, agus thuirt e riutha, Rachaibh suas anns an t-slighe seo mu dheas, agus gabhaibh suas a chum na beinne, agus faicibh am fearann ciod e, agus an sluagh a tha nan còmhnaidh ann, a bheil iad làidir no ann, tearc no lìonmhor. Agus ciod e am fearann anns a bheil iad a' còmhnaidh, a bheil e math no olc? Agus ciod iad na bailtean anns a bheil iad nan còmhnaidh, an ann am bùthan no ann an daingnichean làidir? Agus an uair sin, anns an 36mh rann. Agus dh'imich iad, agus thàinig iad gu Maois agus gu Aaron, agus gu co-chruinneachadh chloinn Israeil uile, gu fàsach Phàrain, gu Kades, agus thug iad leotha fios don ionnsaigh, agus a dh'ionnsaigh a' cho-chruinneachaidh uile, agus dh'fheuch iad dhaibh toradh na tìre. Agus dh'innis iad dha, agus thuirt iad, Thàinig sinne a dh'ionnsaigh an fhearainn gus an do chuir thu sinn, agus gu deimhinn bha e a' sruthadh le bainne agus le mil, agus is e seo a thoradh. Gidheadh, tha an sluagh làidir a tha nan còmhnaidh anns an fhearann, agus tha na bailtean air an cuartachadh le ballachan, agus ro mhòr, agus os bàrr chunnaic sinn clann Anaic an sin. Tha na h-Amalecaich nan còmhnaidh ann am fearann na h-àirde deas, agus tha na Hitich agus na Iebusaich agus na h-Amoraich nan còmhnaidh anns na beanntan. Agus tha na Canàanaich nan còmhnaidh làmh ris an fhairge agus ri taobh Iòrdain. Agus chiùinich Caleb an sluagh an làthair Mhaois agus thuirt e, Rachamaid suas a dh'aonachd agus sealbhaicheamaid e, oir is urrainn sinn gu cinnteach a cheannsachadh. Ach thuirt na daoine a chaidh suas maille ris, Chan urrainn sinn dol suas an aghaidh an t-sluaigh, oir is treasa iad na sinne. Agus thug iad droch sgeul air an fhearann a rannsaich iad gu clann Israeil ag ràdh, Am fearann tron deachaidh sinne ga rannsachadh, is fearann e a tha ag ithe suas a luchd-àiteachaidh, agus an sluagh uile a chunnaic sinn ann, is daoine iad de mheudachd mhòr. Agus chunnaic sinn na fairean an sin, mic Anaic, a thàinig o na fairean. Agus bha sinne nar sealladh fhèin mar eilean-eabhair, agus bha sinn mar sin nan sealladh-san. Agus a-nise, leughaidh sinn earrann eile à leabhar Iosua, agus gheibh sibh sin anns a' 14mh caibideil agus aig an 10mh rann no earrann. Agus a-nis feuch Ghlèidh an Tighearna mi beò, mar a thuirt e, na 25 bliadhna seo, eadhon o labhair an Tighearna am facal seo ri Maois, am feadh a dh'imich clann Israel anns an fhàsach. Agus a-nis feuch, tha mi an-diugh 85 bliadhna a dh'aois. Fhathast, tha mi cho làidir an-diugh is a bha mi anns an là anns an do chuir Maois uaithe mi. Mar a bha mo neart an sin, mar sin tha mo neart a-nis, a chum cogaidh agus a dhol a-mach agus a theachd a-steach. A-nis uime sin thoir dhomh a' bheinn seo, mun do labhair an Tighearna anns an là ud. Oir chuala tu anns an là ud cionnas a bha na h-Anagaich an sin, agus gun robh iad, gun robh na bailtean mòr agus daingnichte. Ma thàrlas gum bi an Tighearna leam, an sin fògraidh mi a-mach iad, mar a thuirt an Tighearna. Agus bheannaich Iosua e, agus thug e do Chaleb mac Iephunneh Hebron mar oighreachd. Rinneadh uime sin Hebron na oighreachd do Chaleb mac Iephunneh an Ceneasach, gus an là an-diugh, a chionn gun do lean e gu h-iomlan an Tighearna, Dia Israel. Amen. Agus gum beannaicheadh Dia dhuinn an leughadh sin a fhacal fhèin. Dèanamaid facal ùrnaigh. Ar n-Athair nèamhaidh, tha sinn a' toirt taing dhut gum faod sinn tighinn timcheall air d' fhacal aig an àm seo. Tha sinn gad mholadh gu bheil d' fhacal daonnan a' bruidhinn rinn, gu bheil e freagarrach air an là agus air an linn anns a bheil sinn beò, agus gu bheil sàr-eisimpleir Chaleb fhathast a' toirt misneachd agus brosnachadh dhuinn. Deònaich gum bi ar spiorad air a neartachadh nuair a bheachdaicheas sinn air d' fhacal fhèin. Amen. Nuair a bha mi nur measg ann an coitheanal nam Manach Liath ann an Dùn Èideann, tha mar gum biodh bliadhnaichean bhon a thachair sin, ach chan eil e cho fada air falbh 's a shaoileamaid, bha mi ann sa Mhàrt. Shearmonaich mi turas no dhà air cuspairean às an Seann Tiomnadh. Bidh cuimhne agaibh is dòcha air Clann Issachar. Shaoil mi gum biodh e freagarrach tilleadh don t-Seann Tiomnadh airson cuspair an t-searmoin seo cuideachd. 'S fhìor thoil leam na gaisgich spioradail a tha a' nochdadh anns an earrann sin de na Sgriobtairean, anns an t-Seann Tiomnadh. Na daoine a tha a' seasamh a-mach às an treud, a chionn 's gu bheil tuigse aca air na h-aimsirean, agus air na bu chòir do dh'Israel a dhèanamh. Daoine sònraichte, agus bhiomaid glic beachd a ghabhail orra. Seo agaibh ma-thà an-diugh aon eile den chuideachd lèirseineach sin, Caleb mac Iephunneh. Deagh charaid dhòmhsa, air am bi mi tric a' smaoineachadh. Aig àm air leth sònraichte ann an eachdraidh Israel, nuair a bha iad air startaich tìr a' gheallaidh, bha tuigse shoilleir aig Caleb agus aig a charaid Iosua air an ath cheum a bu chòir dhaibh a ghabhail. Ach gu mì-fhortanach, cha b' e sin idir an tuigse no an sealladh a bha aig an companaich. Bha deichnear às an dusan a chuir Maois a-mach a rannsachadh na tìre a bha seo, an tìr bhrèagha a bha a' fuireach orra. Agus cha robh iad idir air an dòigh leis na chunnaic iad. Bha iad uile aontaichte gun robh an tìr a bha a-nis fan comhair a' sruthadh le bainne agus le mil, agus gun robh i torrach taitneach mar a mhiannaicheadh iad uile. Ach chunnaic iad daoine mòra innte, mic Anaic, a bha anabarrach làidir, nam faireann seach iad fhèin. Agus mar a tha iad ag innse, Bha sinne nar sealladh fhèin mar ionnain eabhair, agus bha sinn mar sin nan sealladh-san. Bha deichnear den bheachd nach b' urrainn dhaibh an tìr a cheannsachadh, leis cho làidir 's a bha na bailtean, agus leis cho mòr 's a bha na faighearan. Cha robh ach dithis, Càleb agus Iosua, den bheachd gum faodadh iad dol a-steach anns an spot agus sealbh a ghabhail air an fhearann. B' e a' bharail a bh' aig Càleb, is urrainn sinn gu cinnteach a cheannsachadh. Bha deichnear de na Campanaich aig an dithis sin de chaochladh barail. Chan urrainn sinn dol suas an aghaidh an t-sluaigh, oir is treasa iad na sinne. Agus chuir iad eagal am beatha air clann Israeil. Thug iad droch sgeul air an fhearann, agus bha an sluagh a' goil leis an iomagain agus leis a' bhriseadh-dùil. Agus nach eil e fìor air uairean, a chàirdean, gu bheil e nas fhasa dhuinn uile droch sgeul a chreidsinn na tha e deagh sgeul a chreidsinn? Tha droch sgeul a' sgaoileadh ann am mionaid, ach tha deagh sgeul a' gabhail ùine. Tha an droch sgeul a' cur an eagail oirnn mar as trice, agus chan eil e idir furasta dhuinn rudan matha fhaicinn am meadhan droch sgeul. Seo sinn a-nise, agus tha sinn air starsaich pàirt eile den àm neònach seo a thug oirnn na h-eaglaisean a dhùnadh anns a' Mhàrt. An turas mu dheireadh a bha mise còmhla ribh, air a' 15mh latha den Mhàrt, cha dìochuimhnich mi an latha sin gu bràth. B' e sin an turas mu dheireadh a bha mise a' searmonachadh gu follaiseach ann an eaglais. Tha an glasadh a-nis ga thogail beag air bheag, agus an lùib sin tha eagal is iomagain de sheòrsa eile. Bha eagal oirnn an toiseach, nach robh? Deagh chuimhne agam air an t-Sàbaid a bha siud, nuair a thòisich an glasadh, 's gun fhios againn dè a dh'fhaodadh a bhith air thoiseach oirnn. Agus tha eagal is iomagain air tilleadh thugainn, mas e 's gun dh'fhalbh iad idir, 's gun fhios againn cò ris a bhios an saoghal ùr seo coltach. Tha fhios againn gum bu chòir dhuinn a bhith faiceallach, agus tha sin ciallach agus ceart. Cha bu chòir dhuinn a bhith bras no dàn no mì-chùramach no fada nar barail fhèin. Feumaidh sinn feart a thoirt air a' chomhairle gum bi còmhdach beòil is sròine oirnn mar eisimpleir, agus astar iomchaidh eadarainn is daoine eile. Tha sin mar a bu chòir, ach a dh'aindeoin sin, ma tha sibh coltach riumsa, bidh guth beag biorach gar criomag mar gum biodh cruith anns an stamag, a bhios ag innse dhuinn nach bu chòir dhuinn a dhol a-mach idir. Dh'fhàs mise cho cleachdte ri bhith air mo ghlasadh am broinn an taighe, 's nach eil e idir furasta dhomh a bhith a' beachdachadh air turas a ghabhail bhon taigh, a bharrachd air a bhith a' dol cuairt leis a' chù. Cuin idir a ruigeas mi Tiriodh? Nach e gnàths nàdar an eagail a tha seòlta. Air an uachdar faodaidh sinn a bhith socrach ciùin, agus eadhon dòchasach is làidir nar broinn agus nar co-luadar faicsinneach. Ach gu domhainn nar n-inntinn, nar cridhe is nar smuaintean, tha an t-eagal oirnn, agus tha sinn air ar coireachadh leis an eagal. Faodaidh sinn a bhith nar ceannardan, nar gaisgich, nar faighearan, daoine mòra làidir ann an sùilean dhaoine eile, ach 's e an fhìrinn gu bheil sinn a' faireachdainn gu bheil sinn mar na fionnain eabhair gu neart, idir, idir. Tha sinn mar gum biomaid air ar glasadh le galar eile, galar an eagail, a tha a' goid ar comais bhuainn agus a' dèanamh phrìosanaich dhinn. Gun teagamh sam bith, 's e mì-chinnt pàirt den adhbhar airson ar n-eagail. Chan e faighearan mòra a tha far comhair ach bhìoras nimheil falaichte. Chan fhaic sinn a' bhìoras. Chan eil sgeul air a' bhìoras. Chan eil sgeul a chumas an t-sùil air a' bhìoras, ach tha cumhachd aig a' bhìoras. Agus sin an t-adhbhar airson ar n-ath-nois. Chan fhada gus am bi na sgoiltean a' tòiseachadh às ùr, agus tha mise gu math mothachail air an iomagain a tha air pàrantan agus air cloinn. Ciamar a thèid leis na daoine beaga? An tog iad an galar? An toir iad dhachaigh e? Tha na h-aon cheistean ann an inntinn na cloinne. Tha cuid dhiubh nach eil airson tilleadh dhan sgoil idir, agus tha cuid de phàrantan nach eil airson an leigeil dhan sgoil. Bhiodh an luchd-teagaisg fhèin a' toirt sùil romhpa ri iomacheist mar a dh'fhaodadh tachairt. Agus faodaidh sinn a bhith cinnteach gu bheil iomadh neach eile ann an iomadh suidheachadh obrach eadar-dhealaichte a' cur cheistean den aon seòrsa orra fhèin agus air daoine eile. Sin mar a tha, aig an dearbh àm seo. Ach tillidh gu Càleb còir. Mar thoradh air an eagal a bha air an deichnear den dusan a chaidh a-mach air rannsachadh an fhearainn, thàinig breitheanas air clann Israeil air fad, agus b' fheudar dhaibh a bhith air seachran fad 40 bliadhna anns an fhàsach mus do ràinig iad tìr a' gheallaidh. Cha robh an Tighearna idir toilichte leotha, a chionn 's gun robh iad a' togail droch fhianais airsan agus air an neart. Dh'fhuiling Càleb mar a dh'fhuiling an còrr. Ach aig deireadh an t-seachrain, nuair a chaidh clann Israeil a-steach don fhearann fo cheannas Iosua, fhuair e a dhuais. Fhuair e Hebron dha fhèin, a chionn 's gun robh sin air a ghealltainn dha, agus tha e air a ràdh mu dheidhinn ann an leabhar Iosua: Rinneadh uime sin Hebron na oighreachd do Chàleb mac Iephunneh an Ceanasach, gus an là an-diugh, a chionn gun do lean e gu h-iomlan an Tighearna, Dia Israeil. Sin agaibh teist air duine. Fìor dheagh theist air neach sam bith. Lean e no i gu h-iomlan an Tighearna? Abair cliù. Agus sin a' cheist, am freagradh an teist sin oirnne, ormsa? Aig cridhe a' ghnothaich seo, tha ceist mo chreideimh. Ann an làithean Chàleb, bha ceist ann mu chreideamh. Anns an là anns a bheil sinn fhìn beò mar Chrìosdaidhean, tha ceist ann mu ar creideamh. Chan e idir dè cho làidir 's a tha ar creideamh, chan e sin a tha cunntais, 's e a tha cunntais cò ann a tha ar creideamh. Bha boireannach anns a' Ghàidhealtachd aig aon àm, Bean Mhic Càidh, ann an dùthaich MhicAoidh, agus 's e bean a' chreideimh mhòir a theireadh daoine rithe. Bha i ainmeil airson a tuigse air gnothaichean spioradail, agus bha cuid a' dol a thadhal oirre airson comhairle is fios air na bha air thoiseach. Aon turas nochd cuideigin nach robh idir eòlach oirre. Cha robh e cinnteach cò i no càit an robh i, ach nuair a chunnaic e am boireannach a bha seo, chuir e ceist oirre. Agus seo a' cheist: An e sibhse bean a' chreideimh mhòir? Sheall am boireannach air agus fhreagair i: Cha bhi, ach bean a' chreideimh bhig anns an Dia mhòr. Cha bhi, ach bean a' chreideimh bhig anns an Dia mhòr. Agus sin agaibh, a chàirdean, bun a' ghnothaich dhuinne cuideachd. Faodaidh sinn a bhith gar mealladh fhèin ma bhios sinn a' tomhas meud ar creideimh. Feumaidh sinn a bhith ciallach anns gach suidheachadh, ach gu mì-fhortanach tha Crìosdaidhean ann a tha a' dèanamh uaill às an creideamh agus a' coireachadh Chrìosdaidhean eile nach eil nam barail-san cho làidir 's a bu chòir nan creideamh. Tha iad a' smaoineachadh nach tig iad air leas a bhith a' cleachdadh goireasan sàbhailteachd a chionn 's gu bheil an creideamh a' cur dìon orra. Ach, a chàirdean, tha diofar mòr eadar creideamh sàmhach, ciùin, daingeann agus an dearg amaideachd nach eil a' rannsachadh an fhearainn gu ceart. Chan ann mar sin a bu chòir dhuinne a bhith, a' toirt air daoine a chreidsinn gu bheil sinn tèarainte bho gach olc, no nach eil na duilgheadasan ann a chionn 's gu bheil creideamh againn. Chan eil dìon iomlan mar sin air a ghealltainn do dhuine againn air sgàth creideimh a-mhàin. Chaidh Càleb a-mach a rannsachadh an fhearainn. Chunnaic esan na faidhrean a cheart cho math ris na daoine eile. Chunnaic e na daingnichean aca, chunnaic e an cunnart. Ach 's e duine ciùin socrach a bh' ann. Agus tha sin mar dhearbhadh air cho fìor 's a bha a chreideamh. Chan e idir sin, ach tha e mar dhearbhadh air cò ann a bha a chreideamh. B' fheudar do Chàleb cur leis gach gearan is brùndail is trod a bha a' dol am measg an t-sluaigh, agus b' fheudar dhàsan cuideachd a bhith air seachran fad 40 bliadhna mus do ràinig i Hebron. Ach aig a' cheann thall, chaith e a-steach don oighreachd a bha air a gealltainn dha. Shealbhaich e a chòir. Ò, Càleb, nach b' e sin an duine. Bha diofar spiorad ann. Agus lean e an Tighearna Dia Israel gu h-iomlan. Gu h-iomlan. Chan e dìreach pìos beag an siud 's an seo de bheatha a bha a' leantainn an Tighearna, no aig corra àm, no dìreach mar a thogradh e fhèin, ach lean e an Tighearna gu h-iomlan. Agus anns gach duilgheadas chaidh e a-staigh don tìr, do thìr a gheallaidh, don fhearann a bha a' sruthadh le mil agus le bainne. Ò, bha iomadh àmhghar ann mus do ràinig e Hebron, mus d' fhuair e Hebron, ach ràinig e an ceann-uidhe a chuir Dia roimhe. Anns na seachdainean a tha air thoiseach, bidh iomagain oirnn, is bidh na dùbhlain ann. Chì sinn na faidhrean, chì sinn na trioblaidean, chì sinn iad ag èirigh romhainn agus bidh iad a' cur eagal am beatha oirnn. Bhiodh e tur gòrach dhinn a ràdh nach eil an leithid ann. Ach ma tha creideamh againn anns an Dia mhòr, gabhaidh sinn an cùrsa ceart agus thèid sinn a-steach gu socrach cinnteach do na làithean a tha air thoiseach oirnn. Mar a thuirt mi, chan e meudachd ar creideimh a tha a' cunntais. 'S e tha a' cunntais meudachd ar Dè agus a chumhachd-san. Agus ged nach biodh ar creideamh ach mar nàilean beag, bu chòir dhuinn a bhith a' cuimhneachadh air an Dia a tha aig a' cheann eile den tràrainn, agus a tha a' fosgladh na slighe air thoiseach oirnn agus eadhon a' coiseachd leinn. Amen. Cuiridh sinn crìoch air an t-searmon seo agus air an t-seirbheis seo le bhith a' leughadh rannan eile às an 13mh Salm thairis air an 20. A-rithist cho freagarrach, cho freagarrach, shaoileadh tu gun deach an sgrìobhadh airson an là an-diugh. A' leughadh a-nise no a' seinn a rèir ur toil, bhon 18mh rann. Feuch, sùilean Dhè gu fuireach air a luchd-eagail fhèin, is air an dream sin às a ghràs le muinighin làidir treun. An anam chum a dhìon on bhàs, 's on ghort an cumail beò, ar n-anam fèidh air Dia, ar neart 's ar sgiath gach là. Oir annsan nithear cridhe a-staigh, ùr-ghàirdeachas gun dìth, is cuiridh sinn na ainm ro-naomh ar muinighin fòs a-chaoidh. Agus a-nis, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, agus maille ri uile luchd ar gràidh, bho seo a-mach agus gu bràth. Amen. Feuch sùilean Dè gu air a' luchd-eagail fhèin, is air an dream sin às a ghràs nì mo Dhèan làidir treun. An anam chum a dhìon on bhàs, 's on ghortan cumail beò, ar n-anam fèidh air Dia, ar neart 's ar sgiath gach lò. Oir ann-san nì ar cridhe staigh ùr ghàirdeachas gun dìth, is cuiridh sinn ainm ro-naomh a